إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Китабу Сунна аьлла долу жайна хьадоьлла вай кхидӀа. 41-гӀа патар. Ӏабдуллахи, имам Ахьмади кӀант, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна. КхидӀа кхо хьавийцу Хьаммад ибн Зайд ва МуӀтамар ибн Сулайман, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна. Хьаммад ибн Зайдах лаьцна имам Ахьмада аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна: حماد بن زيد من أئمة المسلمين، من أهل الدين. هو أحب إلي من حماد بن سلمة. Хьастош аьлла цо, Хьаммад ибн Зайд, иза ийман диллина болчу нехан Ӏеламнахах цхьа Ӏеламстаг ву, дин девзаш стаг ву аьлла. Аьлча дин девзаш волу стаг иза Ӏеламстаг лоруш ву. Иштта шена дукха а ма веза иза Хьаммад ибн Саламел а аьлла цо. Иштта Хьаммад ша хьастийна Суфьяну Саврис а, иштта ВакиӀ ибн Джаррахьас а. Хьаммад ибн Зайд иза шен хьехархо хилла ву Малик ибн Анас, Малик ибн Анаса шен хьехархо хилла ву-кх иза. Цо Ӏамийна ву иза. Хьаммад ибн Зайд иза ву иштта табиӀинаш барий, уьш ша шена гина. Схьадуьйцу хӀокхо кхидӀа Хьаммад ибн Зайди, иштта МуӀтамар ибн Сулаймани, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна, цаьршиннан кхетам. Сулайман ибн Хьарбас дуьйцу, шена дийцира аьлла: سمعت حماد بن زيد وذكر هؤلاء الجهمية، قال: إنما يحاولون أن يقولوا ليس في السماء شيء. Ша волче хьахийча, жахмиташ, цо элира боху. Цу жахмиташна лууш дерг хӀун ду аьлча, стигалахь хӀумма дац ала лууш бу уьш. Ӏали ибн Ӏасимас боху: احذر بشر المريسي, ларлолаш, Бишр вари, Бишр вара моьтту суна иза. Бишр ал-Мариси цуьнах ларлолаш. فإن كلامه أبو جاد الزنادقة، وأنا لقيت أستاذهم جهما فلم يكن يثبت أن في السماء إلها. Ларлолаш цуьнах аьлла цо, Бишр ал-Марисехь. Иза мунепикъи да ву шуна, иштта шена церан хьехархо гира, вовшах кхетира ша. Цо чӀагӀдеш дерг хӀун дара хьуна аьлча, стигалахьа Дела вац, цхьа хӀума дац алар дехь. وقال جرير بن عبد الحميد, цо элира боху: كلام الجهمية أوله عسل, жахмитийн къамел дуьххьарлерниг моз ду, وآخره سم, тӀаьххьарлерниг дӀовш ду, аьлча цхьа хаза деш хӀума дийца а дуьйций, тӀаьххьара хьо галваккхий, дӀовш хуьлу цуьнан иза. وإنما يحاولون أن يقولوا, ткъа уьш ала гӀерташ берг хӀун ду хьуна аьлча, церан Ӏалашо хӀун ю цара беш болу балханна, ليس في السماء إله, стигалахь Дела вац ала гӀерташ бу уьш. И ю церан Ӏалашо, и ду царна лууш дерг аьлла цо. КхидӀа хьадуьйцу: حدثنا فطر بن حماد بن أبي عمر الصفار قال: سألت معتمر بن سليمان فقلت: يا أبا محمد، إمام لقوم يقول القرآن مخلوق أصلي خلفه؟ Цуьнга аьлла, МуӀтамар ибн Сулаймане хаьттина, хӀай Аба Мухьаммад аьлла, иза цуьнан кунья ю. Имам ву, нахана хьалха ваьккхина, амма цо олу Къуръан кхоьллина ду. Цунна тӀаьхьа а хӀоьттина ламаз дан мегаш дуй аьлла. فقال: ينبغي أن تضرب عنقه. Аьлча ламаз дан мукъале а ца до бохург ду иза, цуьнан корта боккху аьлла цо. ТӀаккха цунна тӀаьхьа хӀоьттина ламаз дара дуьйцуш ша дац. قال فطر: وسألت حماد بن زيد, юха ша Хьаммад ибн Зайде хаьттира боху. فقلت, ша элира боху: يا أبا إسماعيل, цуьнан кунья яьккхина. ШолгӀа цӀе юкъе кхечу кепара нохчийн маттахь аьлча. ХӀай Аба ИсмаӀил, لنا إمام يقول القرآن مخلوق أصلي خلفه؟ Шайн имам ву, Къуръан кхоьллина ду олуш ву иза. Цунна тӀаьхьа хӀоьттина ламаз дан мегий аьлла. قال: صل خلف مسلم أحب إلي. Бусалба стагана тӀаьхьа хӀоьттина ламаз дара, и безаме ду шена, и воле ду шена аьлла. Цу маьӀна хӀун ду? Къуръан кхоьллина ду бохуш верг бусалба вац бохург ду иза. وسألت يزيد بن زريع, Ша иштта Язид ибн ЗурайӀе хаьттира боху, فقلت, ша элира боху: يا أبا معاوية، إمام لقوم يقول القرآن مخلوق أصلي خلفه؟ Цуьнга иза аьлла-кх, имам ву, Къуръан кхоьллина ду бохуш, цунна тӀаьхьа а хӀоьттина ламаз до аьлла. ТӀаккха قال لا ولا كرامة, ца до аьлла, я цунна цхьаллиг цхьа ларам бац цунна. قال أبو عبد الرحمن, Абу Ӏабдуррахьманца элира: سمعت أنا من فتر ولم أسمع منه هذا الحديث. سمعت مالك ابن دينار, цо олуш хезира шена боху: الناس يقولون مالك ابن دينار زاهد. Малик ибн Динар цхьа дуьненах дӀакъаьстина дика стаг ву-кх. Малик ибн Динар захид, юха إنما الزاهد, тӀаккха аьлча юханехь цо элира, баккъалла а дуьненах дӀахаьднарг Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз ву хьуна аьлла. الذي أتته الدنيا فتركها, цунна тӀе дуьне диира, амма цо дуьне Ӏаддитира. Баккъалла хьуна дуьне Ӏаддитинарг мила ву хаа лууш делахь а, иза Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз ву хьуна аьлла, АллахӀ реза хуьлийла царна. سمعت نصر بن علي يقول: أحمد بن حنبل أمره بالآخرة كان أفضل لأنه أتته الدنيا فدفعها عنه. Шена хезира Ахьмад ибн Хьанбалина дуьне диира тӀе, амма цо дуьне дӀатеттира, эхарт хаьржира цо, дуьне Ӏаддитира цо. Кху хӀун гойту аьлча, Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазизи, цо динарг, иштта Ахьмада динарг, АллахӀ реза хуьлийла царна, цара хӀун гойту аьлча, и АллахӀ цхьаъ вар тӀехь боха а ца бохуш, буха а ца бовлуш, чекхбевлла уьш, шаьш мел хьийзадар барх, я шаьш дайарх, еттарх шайна, къе а, меце а хиларх а, шайн дин ца доьхкина цара, я дуьненах Ӏеха а ца белла-кх уьш. Паччахь волуш шайга бохуш а, Ӏеламнах иштта хила беза, дин, кхетам ларбеш, бохка а ца бухкуш, я кхера а белла, буха а ца бовлуш. والله أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.